Pini ke dak 26 Duarbagori APHLC. Alanglitum pini ladak 26 Duarbagori APHLC amaiphu Sar Mondol pen ajoksi japonsi, Klem ma, klem ma dei ho. Central Committee Sar J I Kathar kapingkhat ateng pen alangli ta bangso program dengsi alangli dak kadokave atum, Women Wing a President, lapen a members atum, lapen Youth Wing atum, lapen aparta CC along members atum an, lapen PS along member atum an, lapen CC along a member atum an sitame non kam klembomlo. Lake Aru Rinong Chingdi pini tarik 27 Aru achiklo ladak Dolamara alongsi Aru Rinong Chingdi akam keklempon asai dengponlo jo. Langnai jo di. Nanglang dei. La. Jo. Klem jo. Thang kechor dunlo. Na PS pen tangla atum ke. Neli pada Panbari PS. Panbari pen ma. Pen pu. Nangli ke thang kechor dunlo di. Oh, kalang. Nangli, nangli ke, nangli men chethan ta he, konat pen lo nangli? Neli men ke Sita Teronpi. Anke ne rong, ne rong bongkha. CC along kerapdun kane si dodunbomlo. Oh, te pu nangli ke, nangli men chethan than ni. Neli men ke Hunali Terangpi, neli ke Duarbagori Women Wing President lo. Oh. Nanglitum ko-an apor pen dak kam keklem kechenglo? Nelitum he. Kilo vingving te ma jo kevang he di. Ha, Kohora, Kremkro, lapen ke Deithor. Anke Dadhora, la kadokave Daihori, la kadokave helo vingving mati kevang jo. Amatsi itum 10 baji pensi kam klempon. Helo vingving te ma, oh, oh. Tong bai. Oh, to. Pu ni ason tha lo jo. Nangli ta, nangli men chethan tha. Neli men Usik Terangpi. Konat pen a PS lo? Deithor. Deithor pen di. Si Women Wing along. Si cherapdunbom member. Oh, oh, oh. To. An bom nang dei ho. Pu nangli ke, nangli ke konat PS pen lo? Neli Panbari PS pen. Panbari PS pen. Nangli men chethan ji ma? Neli men ke Maloni Lekhepi. Ko pini ke ante Sar J I Kathar pingkhat ateng, bate dak 26 Duarbagori APHLC maiphu keja ateng pensi nanglitum kam klem kadi. Oh, kalang lo. Ta, ta. Jo, non kam klem jo. Alangtum non kesangpo apor lo. Non ke kesangpo pulo ma. Kesangpo pulo ho, lak ong lo. Ko-an apor lo, non ke apor dolo ke di. Kesang langkha, ko-an apor lo, non ke lak ong lo ho. Jo. Kesangpo pulo non ke. Andak chodampo. Andak chodampo non ke. Kesang apor lo. Nang la ne di ho. Jo. Klem ho nai kadokave ta Karbi Anglong arat atum ta. Oh, kechodampo ke na ta ho, kesangpo. Oh, kechom. Nang la ne di ho jo. Jo, la lang ke na PS pen ne? Neli Dadhora PS pen. Dadhora PS pen, ha. Neli klemdunbom Youth Wing along, Assistant Secretary. Oh, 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 oh. To pu, jo alangli ke ekdom jarong chevek tan, notong kedam pon di. To nangli ke kesang nangpo ma? Sang nangpo pulo. Konat PS pen la? Dadhora PS lo. Dadhora PS pen. Dadhora PS APHLC pu chini abang, pen lam kachini abang lo, chini cheng abang lo. Amonit si pu diya jong lo. Nangli ke YouTuber ta klembom di. Ah, lapu. Kethe along, kethe tik, mane ning keparong aphan he. Arnam so pen arnam kethe pu he. So YouTuber. Kalang lo, lasi non ta vangthu jui lo. Mane ri nong apor, vangthu nangji, mane nong nangji pu. Ili Karbi hian, Karbak hian, angbong he jo. Lasi ri nong dun dak ho. Oi, oi, vangthu oi, he marit. Oi, ta. Arnam nang ta rit nong nangji mati. Pini dak ke ri nong kesangpo apor ta ho. Pu nangli ke konat pen lo ne? Oh, ne Kohora PS pen. Kohora PS pen di. Tam jo pini ning arongpik la. Nong chingdi la. Aru chiklo. Pini tarik 27. Sarni pachetong si netum. Tong o jo Deithor pen ta vang, Bagori pen ta vang, dak Dolamara pen ta do. Ning arong achi pen si netum keklem pachun pon longlo jo. Konat ta kevang ji la ningkan ta me netum lapusi paprang pon bom ji, labangso asai abang ke. Tema itum masa J I Kathar nangpingkhat ateng mepiklo. Lang dam-et lo pute netum non ke kateng ne ramhoi ason lo lahai akam ke tame pining pen ke ako kecheng thulong apot ako ko ateng lo jo mane. Mane ako angthun si chevang thulo. Chevang lo. Mepik an lo. To. Te pu. Dak pen hin pen the theni an ma. Na sana tum men. Non kedam pu di. Chang pu di. To. Pu la an chodam. An kechodam pu latum ke pu president aphan le the theni arjudun nang ho. Te latum non la choran boha judet pen ta ko klem tholang ma. Oh, klemthu la, la botor ke medoi de, sitame la non netum choram chodampo, choram chodam te ako klempo, ansi kedam ye loving loving atum dopo. Asap o, kam abang ke netum iri dak chetpo. Ante nanglitum la batai ko-an lo labangso Aru Rinong Chingdi aputhak kedengpon? Sar J I Kathar pinkhatlo pen. Itum dak Duarbagori along abang ke ingdeng hini pen lang kedenglo. Ingdeng hini pen lang. Ingdeng hini pen lang. Non kevangjilang ta klempon ponbompo. Lake non kevangjilang pulilo, non abang ke la netum APHLC a-party dotik abang ke klembompo. La anchot kalilang non ove kimi atum abang sitame kopi pusi so asai angdeng klem nangkok ma abang ke netum antosi si klemponbompo. Mo pen neli thanlo, jir kedam aron sitame. Lapen sok keroi a kosonsi ilitum inglong sok kevan nangji ma, sok keroi a sitame isi aron atang do. Aron atang ateng pensi itum sok roi nangji. Ingkro kosonsi sok kethap dam nangji ma ingkro arlo. Ingkro arlo pen kosonsi sok kevan nangji ma. Lahai ta aron atang do pusi. Nelitum lahai an sitame akesar sar atum pen lapu jutang jubat aron abang itum arjuponbompo, klemponbompo. Lasi jir kedam pusitame nelitum non counting jalo tete, anto APHLC pen abang ke la jir kedam aron sitame akesar sar atum pen arjusi, so jir kedam aron sitame klemponji. Rat aphan pachiniponji, Karbi ajutang pen lake jutang kangtem pon. Lasi Karbi atum abang ke methang chiri ajoine si pini avebomlo. Karbi atum chelangdamlote ilitum ke Arnam aso binong. Lasi hako ko ke kapherem pusitame dopik. Ilitum biji duai daru enangne. Lapen ke so arlo atum abang sitame, so arlo keso aron sitame, non ke delivery pute doctor alongsi kepon. Hako ko ke sarpi atum do. Halaso doctor along ta sose. Laso sopinso ma arloso ma kedo keparpan ma keparkup ma keparjon ma anta latum chini. Sitame non abang ke lahai sitame. Phirui karchu keprem ta do, iso keso keprem ta do, ingkeng mi prem ta do, lapen imek keso keprem ta do, lapen ke ladak but keprem ta do, chule keprem ta do, itum ta lahai chitene laplo. Lasi lahai rom puthi sitame en nang. Lapen kisuman ke inglong asok achili anta chinine lo, chubok. Oh, sok su chinine lo kono. Chubok, non sok su. Kisuman atum abang ke sok akleng kopilo ko. Kisuman ta kesar atum nangthan lake ke dimbru pule. Sitame penang an atum abang chinine dei. Pen chubok sitame tharvepi tangho, tharveso tangho, pini nento amen dopik la. Kechinine si ko. Non ako ilitum hidi aju ke-e asok sitame. Hako ko asok abangsi ilitum rimdun nangji. Non alom asok ke bang har kipi asok. Ila har pipe te le memelo. Bang bang chethanji ke chiri sivet pensi la-an amun dokok puji. Sitame lake ilitum along ili ti laso ateng ke ulai le pen ilitum har piver nangji. Sitame hako ko asok ke ilitum har pipedet sitame asok ilitum long. Pen hala ke minu kanti do. Sitame non alom asok ke nang achiri apre apre le klem sitame ilitum dorde. Kopi pulo dorde pute minu kanti avedet pulo. Lasi minu kanti kedo asok asang si itum kechotiki nangji. Nanti neli pachinilo. Nangtum pini bang ko-an abang pu chetonglo? Nelitum mene ke ladak bang 30 ne do, adhek abang ke ane patun si padola. Lasi dak nangkenong mai ke nelitum bang 15 ne si nang dak nangklem chok. Oh. Pen penang an atum nangchetongdunde do. Lasi adhek atum abang ke Diphu kam do pulo Diphu damdelo. Lapen netum abang ke keklem la komat ma aning kehang atum aphansi hang cholo, aning hanghe atum abang nelitum nangklemdunvek tu pu abang kehanghe. Athema lake Central Committee abang atum nangpingkhat apot, nelitum dak Duarbagori le nelitum chepathek vongvong pu alam ta kali lake. Constituency tin ta klemlo, lasi pini Aru achiklo ke, pini tarik 27 lo, anpar ke apor avelo pu amatsi nelitum pini klemdetlo. Keklem nangji binong ke tarik 31. Sitame Central Committee pen ako birta nangpithulo ye, tarik 31 ke Joint Executive Meeting do pu amatsi nelitum sitame pini klemronglo. Lasi kevangjilang an sitame lapu nangcheram nangchetongdun bom nangji pusi neli Duarbagori APHLC klem abang atum aphanta neli choningri kangtung he. Athe la ma lake nelitum CC pen pingkhat vongvong pu alam kali, PS pen pingkhat vongvong pu kali, Women Wing pen pingkhat vongvong pu alam kali, ba Youth Wing pen pingkhat vongvong pu alam kali. La nelitum ke dak Duarbagori ahok pen keklem nangji ke Central Committee pima nangkepingkhat, lapen ke LA atum pima nangpingkhat. Itum regional party pute, ilitum Central Committee hino akethe neilo, lapen akethe ke ridam thai ta avelo. Laso apotsi Central Committee alam abang ke arjuvek nangji pu apotsi nelitum ta pini keklemlo. Anda. Kona, ekdom chinine alo hala. Si chinilo. Hadak abang ke, hadak pakni. Hadak pakni. Pakthom ni pakni ni ba. Oh. Mo hala langli chini. Kopen kevan hala langli chinilo. Oh. Lahai lo. Epakso epak do la ta thapul. Oh, lahan lo epakso ke. Labang ke hapu le pon. Komat do deng lo. Ma hem si ba. Ma hem si ba na. La, upadan thom lo. Kuna na. Kuna nong thong tang clear. Ke mahai ke hai. Nai jam song. Oh, kuna ko onde. Kuna na bang jeno da. Ni kan ke. Te ai van si ne, da pa ko mo pon si ne ko.